Dobry dzień. Bierzemy ostatnie 2 paczki. Powiem wam, że paczkomaty to najlepsza rzecz w Polsce. Zrobił się bardzo przyzwoity dzień, w związku z czym idziemy przetestować nową kamerkę w terenie. Bardzo brzydko. Tu mi się bardzo podoba ta reklama. To jest taką, zrobię darmową reklamy, że babka zdradza męża, nie, tam dupczą się, a mąż oczywiście o tym nie wie, ale Spy Shop i prawda wyjdzie na jaw. O, a tam było Tesco. Na pewno bytomianie pamiętają, wcześniej był Leader Price. Ależ piękny zachód słońca nad Los Angeles. Zobaczymy, co się w parku miejskim dzieje. Czy tam nikt nie robi nielegalnych zgromadzeń, wódki nie pije beze mnie. Tu w tym parku mamy hodowane, szkolone wiewiórki. Serio. Wytestujemy teraz, jak stabilizacja. Pobiegnę, trochę wami poszelątam. O Jezu. No i teraz nie wiem, jak było, dopóki w domu tego nagrania nie obejrzę. Mam nadzieję dobrze. Tam przed nami jest tak zwana Wyspa Marzeń. Tam ludzie przychodzą randkować, no albo pić piwo, albo walić wódę oczywiście. Tutaj jest takie piękne osiedle przy ulicy Olimpijskiej. Jednym z moich koszmarów było mieszkać w takim bloku. Chociaż powiem wam, te ogólnie nie są takie złe, bo są fajnie odnowione. Proszę, tu się załapał nawet szczupak, król wód, tak jak lew jest król dżungli. Ale tu wyrósł łopian. Ja pierdzielę, patrzcie na to. Giga. Kurde, co to, Kubica? Fajny jest ten park Kachla w Bytomiu. Byście byli w okolicy, to wpadnijcie sobie, połaźcie. Jest naprawdę duży, zielony. Możecie zabrać dziewczynę na randkę, albo dziewczyna chłopaka, albo dziewczyna dziewczynę, albo chłopak chłopaka. Ja zawsze powtarzałem, chłop i chłop, normalna rodzina. I się tam i się pomacać na ławce. Szczególnie, że jest tutaj do tego nawet ekstra przeznaczone miejsce, o którym wam już wielokrotnie opowiadałem. Góra Miłości. To będzie dobry test audio. Ciekawe, czy słyszycie te wszystkie ptaki. Bardzo szlachetny apel, tylko nie wiem, o co chodzi. Tutaj muzy sobie stoją, siedzą, ale brudne, kurde, mogliby je wyczyścić coś. Tu już taki trochę Voldemort się zrobił. Kulturalnie przejdziemy mostkiem. Widzicie, cisza, spokój, żadnego bandytyzmu. Można? Można. Skatepark. Tam przyszły Tony Hawk. Być może właśnie się rodzi. Znaczy, no w sensie nie dosłownie, że się rodzi. Tu zamykamy tych, co na Twitchu nie subują. To takie coś. To o to chodzi. No to jak się zaszczepiliście, to niestety padliście ofiarą eksperymentu sanitarnego, przykro mi. Jest rzeczona góra. Góra Miłości. Proszę bardzo, jak się załapaliśmy na start potoku. Ale nie będę tam właził, bo tam może ktoś właśnie zażywa miłości. Nie no, nie wytrzymałem, musiałem przyjść. Dobra, akurat nikt nie zażywa. Słuchajcie, legenda mówi, że kto tutaj dotknie tej wody, nie ma żadnej legendy. Niemniej jednak, bardzo ładne miejsce.
Z tej góry kiedyś się fajnie zjeżdżało na sankach, aż tam prawie pod ten staw można było zjechać, no ale obciepali ją kamieniami, ale może to i dobrze, bo znając jaka ta młodzież i dzieci teraz jest głupia, jeszcze by się ktoś zabił. Tam się dzieje mecz w tenisa. Może się uda podejrzeć przez szparę. Nie, tylko jakieś jęki. Może to wcale nie mecz tenisa. O, a propos tenisa, to tutaj jest wyczeźwiałka. A tak serio, drodzy Państwo, to bardzo mi miło, żeście się ze mną wybrali na taki romantyczny spacer i że jeszcze dużo fajnych materiałów uda się powlogować, szczególnie, że pogoda już, mam nadzieję, za niedługo będzie lepsza niż cały miesiąc deszczu, bo ja już pomału czuję, że mi skrzela zaczynają wyrastać tutaj jak rybie. Ja się udaję do naturalnego środowiska, czyli oczywiście grać w komputer. Bana!